media korte pan choror piglo lang lokso ang komri pen dak ni leman ang komtu pet potame choror piglo dikhe pini media kebang nangkok athe ke lalo ile tum ke pudang pangtung athe ke lalo 21 Oktober lang lokso nang lang solong kedo kongres tum mas joining kibido halada kadoe latum aphai ke kadoe si 70 minimum lapen maximum lang nam te 100 adak tu lasong bong pensi nitum da hon ningdung lo je haladak mas joining lo lang lokso angkang pi pensi dak don thongkep epsl si je paok lut alam bantum ningdu sipini lam card kipi lapen lam wai piang tu lo haladak kedun vek ba ahok vek boleh puji bakali le puji tame bang thom an ka dak pok dono episode si pet ahok pet la mang asa ahok pet la bang thom tame la poson je aprang si kongres along dudun lo kongres pen election remdet pen amat remdet pen BJP dun thulo BJP pen dun thu pen aku api aning dok de pen episode si long wang lo episode si long pen ta ni tu nge pangkre la kelang ponpe la putakali ni tu mai meeting konon kai kita je for reports emang tum sinang don dia masih la tum kopi non 31 ani bangke la kongresai tum ke pai pen najok atum han tame bang thomane pon delo ase hok pet la bang thoma korte bang jor tum tame hok pet ke ipsel sia menit kali la ke tum ta kado ida juta mel lapen sini ji lapen bangke asuna nang dudun bang hutame ko ipsel sia kam nang kan mendipin la patai sinat nang kan mendip lapen thek long le la 21 June itum nang lokso ipsel si mas joining ki pi hot hasu ne klang chon nang le osi la tum kong sai tum dai me la poson ke klem pon rat phan chom thui pon pen ke pai pon la bangking ton nang poposi ni tuma ipsel si lang lokso sub transpen kondem pon lo lapen tuning rilo nang tung la poson monoki ke wangi la poson aprogram jong si teng bom lang pulang te la poson bang dar pan ka chong thui lapen pachu pai bang ke yetum lang lo sepe epsel si branch kan ke mane tum pan pin rem pon dalo lapen te ladak munir tum non ke wang suji tame yetum ke dunji kali si non ke wangi tarik kep nil tum mas joining padu pon tuji lake bang farunia pat dak keteng poni du lasi pini nang tumpan media hoi korte fan sturi gang tungke lalo pini ke bang lam the nilihin pen ke lasi than pon tektor lo pardon media korte fan choro lo dak lang lokso an ke bang pot alang si suri ka rom pajeri lo media korte tumpan asi pini media tumpan chohang nang kok athigi la lo ke dam tang tarik thongke bai si ni hang langso cultural complex along yitu congress mass joining a program ke dohut ye nilitum APSC abang thu made adon don thongkep kidun buke ahokali lake kongres atum kipahan catap lapen ke pacu bay lasi nilitum APRC atum doan pinis branch pendanglok PS pendanglok atum phanta nitum charju katjo ke khobor pen kado we aglok we si che khobor et ta charju eta nitum amunit ke inuta dunde dun inut bahani hala ke kachirui bele puda ta epini kumane long padok jok kumane long cu enon chom kumane long pichom le puda hala so menit bangke dun bahani ne dun sida lake RD ke biya menit sikit dun lake ni tumta RD en pon pe menit ba ko hala tumta RD en pon pe lake mau mentune ta ko punang ciru yui thai mentune ta ha punang ciru thai sona menit ke lasi hala sorni ye kongres APRC don thongkep don plikep ke pon puke niri tumpini lang lokso hoi pen kipu bangke la solam bangke hokali la si kongres tumta la bang solam bangke mong pi mong no ke klem klede ye pansi niri tumahin pen chuning di iglo
la pente Kongres tum lan kipa chubei alam mangke nilitum aprang-prang tar yulong bom lo Kongres tum hempre ke hang district council house long ke papas puta pini gunalo hempre ke dase hal hai pen ke pa chubei po Kongres tum phan mangke ni tum theklong dak lo la pente Karbi Anglong district council apawar ka kawe non apawar abil tang lo pu ke than sei ke pu sei ke khili sei ke cheng ke Kongres tum si ke claim lo la si nang le tum dak ban si chi yang po la si ke pa chu be ta balam ke mo phi mong no ke ning ye de noi pu si ba ning ye ri pu si ni le tum APC a hin pen alang le tom phan ne din bon lo pu pon lo kasi la pente Karbi Anglong atok anu tumta ye par yulong nang je la bangso alam mangke ahokali la si kibang jilang ani anta bangso alam mangke pacu bay pon pede sonte pusi nilihin penta cuning dilo. Ansi kang ton lo.